Yang pertama, perjuangan kali ini berat. Oleh karena itu, beta musti bajalan dari kampung ke kampung kasi tau. Ya, musti kamorang banya orang badiri di beta pung samping kiri, ada yang badiri samping kanan, ada yang di balakang, supaya beta seng takut menghadapi pertempuran ini. Ya, itu pertama. Yang kedua, iya. Yang kedua, Pilgub Maluku kali ini ada tiga pasang. Tiga orang calon gubernur dan tiga orang calon wakil gubernur. Jadi jumlahnya enam orang. Dari enam orang itu, tiga orang dari Tenggara, dua orang orang Waihaong, dan dari Seram cuma beta sambiji areng-areng saja.